Ua, tus neeg phem no yog ib tug tshaj lij kawg li thiab. Kuv xav ib meem yog tus tshaj lij tshaj lawm. Ib meem. Nag mas kuv twb tau tsa koj dim mus lawm, hnub no koj tseem rov qab tuaj rau thiab los? Tshaj thiab thaiv hauv siab. Kuv tus me os, cas mob kuv siab ua luaj li os. Luag khaub ncaws, tom qab ntawd mam li mus da dej, ces mam li mus hauv ib khob tshuaj yej. Nws lub cev kuj tsis yog dog dig thiab. Kuv pheej xav ua dab tsi? Tsis tsuag, koj tsis los mus npaum no, tus neeg phem no nws dhia siab thiab ya ceev kawg nkaus li. Neb puas paub, nws yuav tsum yog tus neeg tshaj lij tuaj ntsuj heev li. Twb tsis niam caw tshawv txog kuv. Na koj yuav tuag cas los hais tsis li ua cas no? Lub caij ntuj tshiab los txog lawm, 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 lub caij ntuj tshiab los txog lawm. Pas tas, koj twb lam qhia qhia rau kuv tias kom peb mus ntes neeg phem no sav, ua li cas tam sim no koj ho zoo li koj lawm? Cas tus neeg no la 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 ua li cas mus hauv sai luaj li? Lub caij ntuj tshiab los txog lawm, yog nws qau rau kev hlub lawm. Koj hais tiag tiag los? Lub caij ntuj tshiab los txog lawm, nws qau kev hlub zoo li no los? Yeej yog los mas. Yog hais tias thaum ib tug twg nws pheej seev thiab coj txawv txawv li no ces yuav tsum yog nws qau rau txoj kev hlub lawm xwb xwb li. Tseeb tiag mas, tus neeg no nws hloov sai dhau na. Txoov Kav neeg tuaj kub, peb sawv daws zoo siab txais tos koj tuaj ntawm no. Koj xav tau kev pab dab tsi? Tuaj ntes neeg phem. Ib tug tub tiv thaiv tshaj lij, peb txoj hauj lwm yog qau rau kev hlub. Tsis yog, Nkauj Ntxawm nws, tsis yog, yog tiv thaiv txiv huab tais cov yeeb ncuab. Txoov Kav neeg tuaj kub tuaj nrhiav tus neeg phem txog rau ntawm no, ntshe koj yuav xav hais tias peb muab tus neeg phem ntawd zais lawm. Ntshe yuav hais tsis tau, vim lub ntiaj teb no nws txawv heev. Kuv xav ntshe muaj txoj kev yeeb yam ntau dhau lawm thiaj li tsis muaj qab ntxiag dab tsi li os. Koj ho yuav ua li cas no mas los tsis txaus siab puas yog? Ua yus ua siab txias txias mas peb sawv daws yog tib pab xwb os. Leej twg hais tias peb yog ib pab, nws tab hais lus tib teg zoo no tas li xwb, ua li tus poj niam xwb. Ntshe mus npua. Koj lub nrig dej khov siv rau kuv nws yeej tsis ua li cas li os. Nws tsuas rhiab me ntsis xwb os. Au, yog lawm, koj twb tsis muaj noob los sav. Cov kwv tij, ceev faj na. Leej twg sib ntaus sab nraum zoov? Kaw qhov rooj. Kaw qhov rai. Tua teeb. Cia deb tawm, ua cas ho tsis cia kuv tawm mus ne? Ua cas kuv ho hnov muaj ob lub plawv dhia? Cov kua ci ntawm no tab txawm tus neeg dig muag lawm los yeej pom thiab. Niag ntsej muag tais caus, koj nyob qhov twg? Nyob rau hauv no yeej tsis muaj leej twg li. Yog niag ntsej muag tais caus ntawm koj sav. Koj yeej ntaus tsis tau kuv li. Tus qws loj tshaj plaws li no thiaj li yuav ntaus tau niag ntsej muag ntawm koj. Nyiag ntaus ntawm kuv nrab qaum los? Nws yog ib lub tsho tiv thaiv ntse heev li, leej twg yeej kov tsis tau kiag li na. Ntuj, kuv sab me tes os. Yog ua cas li thiab? Ua, loj ua luaj li os. Zaum no kuv tsuas muab koj tua kom tau xwb. Tuaj mus, cia mus, tsis leej twg tais caus tshaj na. Tuaj kiag, tuaj kiag, tuaj kiag mus. Lub ncaws luag tau seb. Zaum no koj raug npua ci. Tsuas yog li no xwb, hauj lwm tiav lawm. Tij laug, kuv tsis tau li cas rau koj. No puas yog koj cov cuab yeej tshiab? Yeej yog los mas. Tsuav koj tsis ua li cas xwb ces kuv zoo siab lawm. Tsis ua li cas, kuv twb muab nws ntiab tawm mus lawm. Koj muaj peev xwm ua luaj. Tsis yog li koj hais, tsuas yog hais tias kuv siv kuv cov cuab yeej xwb. Koj yuav puag kuv li no kom ntev npaum li cas ntxiv? Koj cia li nyob twj xwb tsis txhob nti. Tij laug, ua tsaug uas koj tseem muab niag ntsej muag ntawd ntiab tau tawm mus lawm, tsis li ntawd ces peb yuav poob ntsej muag heev li os. Kuv tsis tsam peb nws mus hais tias peb tseem nrog zais tus neeg phem lawm thiab. Tsis muaj hnub, nws yeej tsis qhia li. Yog lawv tseem paub txog teeb meem hmo no thiab ces ntshe nws yuav txaj muag li. Neeg phem, kuv tsis yog. Koj yog Nplaj los sav? Ua cas koj ho tawm hauv los? Twb yog kuv tuaj xauj koj. Os, tsis yog, kuv tsuas tuaj saib koj xwb. Nws yog leej twg? Nws ces txawm yog tus txiv neej koj siab ncaj hlub, nws hu ua Nplaj no. Koj txawm yog tus ntawd ntag los? Tub Tshaj Lij Dev, tab txawm hais tias kuv xav kom Nkauj Siab Ncaj hlub kuv tshaj, tam sim no kuv mam li paub hais tias koj tseem hlub nws tshaj thiab. Yog li ntawd wb yuav tsum tau kom txuj seb leej twg yuav yeej nws lub siab. Ntaus los kuv xwb. Tsis pub muaj kev sib ntaus sib tua. Tau kawg, kuv mam li lees txais koj txoj kev sib tw. Koj yog leej twg? Kuv ces txawm yog tus tuaj hloov koj. Mus. Koj yog leej twg? Kuv yuav siv koj lub suab npe los mus tua tus huab tais Suav. Kuv yuav paub txoj kev ntseeg siab rau kuv tus phooj ywg. Me muam, tam sim no zoo lub sij hawm rau wb mus sim wb lub hom phiaj lawm lauj. Hom phiaj li cas? Cas koj yuav mus maj tag npaum li? Koj twb muaj nyiaj ntau heev lawm los? Ntau heev. Poj niam ne? Ntau tshaj plaws. Huab tais yeej tsis muaj ib npib nyob hauv nws hnab ris li, thiab nws tsuas muaj kuv ib leeg yog poj niam xwb, nws yeej raug kuv ua saib tsis taus tas li. Li no mas ntshe nws ntxim hlub dhau heev lawm. Nyuaj siab tag npaum li no koj tseem xav ua huab tais thiab los? Yeej tsis muaj li yam kuv xav tau li. Dhau ntawm qhov tawm tsam thiab muab kuv tus kheej ua huab tais. Yog hlo. Koj cia li mus tua tub huab tais Nas Thawj nrog rau txiv huab tais thiab yawg Nees Tuaj Kub. Tom qab ntawd ces peb yog cov uas muaj fwv cheej tshaj lawm xwb. Nyob li ntawm kuv ne, cia kuv mam li muab lub suab npe rau koj. Ntxhais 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 zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lub vaj loog. Kuv nyiam lub npe ntawm koj tshaj plaws li. Yog li txog sij hawm peb cia li mus tawm tsam huab tais tam sim no. Nej mloog kom zoo, no yog lus qib txaj. Hnub no plaub tus tub huab tais yuav tuaj rau hauv vaj loog no tuaj koom txoj kev sib tw, kom yuav ua kom raug ntsej raug muag rau lwm lub teb chaws. Peb yuav tsum tau xaiv peb ob tug los koom kev sib tw zaum no. Ib tug yuav tsum tau yeej txoj kev sib tw, ho ib tug yuav tsum tau los koom txoj kev sib tw zaum kawg. Huab tais, txoj hauj lwm zaum no yog ib txoj tseem ceeb, tsis yog dog dig. Peb yuav tsum ua tib zoo los mus thaj tsob kom zoo tshaj plaws. Yog koj txoj kev tso cai lawm, kuv mam li los mus thaj tsob txoj hauj lwm no nrog rau kuv pab tug tiv thaiv. Tub Tshaj Lis na, koj mas siab zoo tshaj, koj yuav tsum tau koom kev sib tw. Ua koj tsaug huab tais. Yog li ntawd peb cia li xaiv tus tais cau tshaj plaws los koom txoj kev sib tw kom nws swb. Cas ho yog kuv thiab? Hawm koj huab tais, tej hauj lwm tseem ceeb li no peb yuav tsum tau nrhiav ib tug los tos hloov, peb yuav tsum npaj tseg ua ntej tseem muaj teeb meem dab tsi. Zoo heev zoo heev, yog li ntawd cia li xaiv ib tug los mus sawv cev tas xwb los mas. Tsuag tsuag seb leej twg qhia los soj. Ua tsaug tij laug, ua tsaug, ua tsaug tij laug, ua tsaug, ua tsaug. Ua koj tsaug txiv huab tais. Koj yuav ua li cas na? Kuv tsuas yog tus tos hloov xwb, yog hais tias tsis muaj leej twg raug mob thiab muaj teeb meem ces kuv yeej koom tsis tau txoj kev sib tw li os. Ai ya, ai ya, ai ya, kuv ntog puas ceev thiab, nej ntsia na. Me nyuam yaus, nej txhob qhov kuv na, qhov no tsuas yog qhov kuv xyaum tau xwb. Yog tiag mas ntshe yuav mob nws heev lauj. Koj tsis txhob cuam tshuam thiab puas tau? Ua li. Ai ya, kuv yuav mus tsis tau lawm vim kuv sab ceg. Tub Tshaj Lis Dev, cia kuv ceeb toom rau koj na, koj yuav tsum ua tus swb rau txoj kev sib tw zaum no, txawm yuav muaj teeb meem li cas los koj yuav tsum nyob txog ntua thaum xaus. Kuv nti tsis tau, kuv ib ce ntsoog tag li lawm os. Nws puas yuav ntog tau li ntawd dua lawm ne? Nyaj quav tias ncaws kuv puag nram pob tw tuaj mus, kuv yuav tsis zam txim rau niag ntsej muag ntawd kiag li. Tus muam Nkauj Zaj. Tab txawm nws nruab hnub nrig los koj yeej tseem muaj suav toog li pes yom? Tus muam Nkauj Zaj nkag tau lub qhov rooj, tseem tshuav ib lub qhov rooj ntxiv thiab. Puas yog koj tab tom npau suav no? Cas koj ho paub? Nkauj Zaj, nyuag yaus thov koj Nkauj Ntxawm. Tsis ua li cas, cia li sawv los. Nej tab tom saib dab tsi? Twb yog nyob rau hauv koj chav. Twb yog hais tias wb tab tom soj ntsuam saib yuav tiv thaiv txiv huab tais li cas. Kuv hnov hais tias plaub tug tub huab tais ntawd tuaj so rau cov tsev tos qhua nyob rau sab nraud puas yog? Yog lawm, tub tiv thaiv Tshaj Lij Dev thiab kuv yuav mus ntsib lawv nyob rau tom tsev tos qhua. Kuv los kuj xav mus thiab. Kuv kuj xav paub hais tias lawv cov ntawd zoo li cas. Nkauj Ntxawm, hais dab tsi li koj? Koj yuav mus tsis tau kiag li. Yog mus ntsib cov tub huab tais yam tsis muaj leej twg paub, ntshe koj yuav tsum tau kev tso cai los ntawm txiv huab tais ua ntej tso. Hau yog, yog hais tias nws tso cai rau